Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Horas ma dihita saluhutna. Ada orang mulai ibadah Jumat Agung manang parningotan hamamaten ni Tuhan Yesus adarion. Martangyang nahom mahita di bagasan rohatabi. Martangyang mahita.
Amin. Uriani Kristus, di hari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion. Ita halasot dobalga ni holong ni roha, na binasa basahon ni Tuhan tatuhita. Ay rade ibana mate di hau pinarsilang, lau mamorsan dosata. Ikon pujuta do Tuhani, alani hasti rohana, dohot hawolongan akan nabinahenna tuita. Hamamate ni Jesus papatarhon holong ni rohanai di hita. Uju pardosa do pehita. Ay di sido mate Kristus mangokop hita. Alani tama mauliate rohata tu ibana. Jala pujota goarna. Alani ta endehoma Jesusku naung manobus aw. Mar hite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anaknya Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tonli perbadia. Na tumo palangit dohot tanaon. Amen. Na gabe pangoloy do Kristus pa imamate. Pola tung mate tarsilang. Di dia akasorok mi ale hamatean. Di dia pangagoomu ale banuatoru. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Oh Tuhan Yesus biru-biru ni debata. Nama morsan dosa nami.
Na jongjong dohami di jolom marningot ho nagatungi. Takas do huatu si hami hababirnit ni natinaumu di dolo Golgata. Tukido hami marningot dosa nami nama korhon hama matemi. Asima roham urupi mahami asa gabe upa ni halo jommu hami. Amen. Tangihon hamu mapatik ni debata, imana tersurat sian Heber 12 ayat 2. Tabereng ma induk ni hapor sioni, jalan apa ujuk kosa, ima Yesus nama nauton parsilangoni, cika nilas ni roha toap naihian, to dietongi hailaon, gabe hundul di siamo ni habangsa ni debata. Atong ramangido gogo mahita tu debata mangulahon patikna. Ali Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na ombar tu patikmi. Amin. Si
Tatopo tima dosata martangiang mahita. Ale debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati gorami. Na mangasahon asiniroham na godangi do. Sai marasi ni roha maho midahamion, o Tuhan Yesus, biru-biru ni debata, na mamorsan dosa nami. Sai pasunggulhon matok tong turohan nami pakokop mi di hami. Asamargo go hami mangulahon lomo ni roham. Ala ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Umapop hita gabe dosa do ibana, so tumanda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita, marhite ibana. Asa ngapa ma di debata na digejang. Amen. Debata turpuk di hari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tarsurat sian Zakaria sia mamukasian ayat 10 sada saat roh di ayat 10 pitu. Ope marhite-hite mudar ni parpadaononmu paluaku akan tarbuang sian ho. Sian godung na somarisi aik. Mulak mahamu tu utana goting, kamu ale akan natarate namar pakiri mondope. Gari sadarion au mamaritahon hian, silopit duado pasuangok putuho. Ai hira sior husit tak juda diau. Jalahu parade ia Ibrahim tu parporangan. Jalahu sunggul aka anakmi. Ale Sion, dopa aka anakmu. Ale tano Junani. Jala bahenok kumaho hira podang ni ulubalang.
Jadi tarida majahoba di atas nasida, jala luar sumbiana, songon hilap, jala paluon ni Tuhan Jahoba masarune, jala marhitehon aka haba-haba siandang sina ibana mardalan. Jahoba zebaut mangondingi nasida, gabe sudah panganon nasida, jala lutak konokku akabatu ni abbalang, jala minum nasida, jala marhari buron hirasian anggur, gabe go nasida songon soan pangurasan, songon akasuhi ni langgatan. Jadi di hari nasasadai, lehonon ni Jahoba, debata nasida matua tu nasida, songon tu parduan biru-biru ni bangsona, ay akabatu ni tu paldo nasida, akan agabe partonggol di atas ni tanona. Ima sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tahatidako maha porsiautai, tongon nahinatidako ni dongata saha porsiaon di sandok portibion. Rab mahita mandok, au porsea di debata Jahoba, ido ama parguguna satu dosan, na tumapalangi dohot ano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana di buang Maria, na gabi-gabian si Anton di perbadia, adorang sohububuhan, ido tuhata, na tamau na birnil, di paumani silatus, na matetar pajal do ibana di haupinar silang, na tua tu banuatoru ding tanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na mana itu surgo, laundul ti siamon de bata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pay mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu do na mate, a porsea di tondi perbadia, jaladong sada huria nabadia, huria atau pani halak Kristen akan nabadia, do dia sesaan ni dosa, do dia tai na mandok, mula mangulu sogo daging ni halak nong mate, do dia ngoluan na sora sudah. Amin. Sunggul-sunggul dihita di hari parningotan hama maten Tuhan Yesus sadarion ima hari Minggu tanggal 20 April 2025
masuk pukul 2.30 WIB di Patupa Huriata do acara buah-buah ijuk, maringanan di gereja. Jala pukul 4.30 ima ibadah pasca subuh sekolah minggu. Riama sudah ruas ni Huriata mandoho tisa. Jala parminggota tapatupa do parminggon songon minggu na somal. Alai adong perubahan na pukul 6 gabe masuk ma pukul 7.30 WIB. Pukul 10 WIB marbahasa Batak. Pukul 10.30 WIB, pukul 16.30 WIB, dohot pukul 10 sia WIB marbahasa Indonesia. Disadari ima parheon ina AKBP Rawamangun. Tongon ima sunggul-sunggul dihita sadarion. Oh
Dapat seorang marohat martang yang mahita. Dami ni debata na semurung sian saluhut na roha. Imana mga ramoti ati-ati doho pikiran mo nabi. Di bagasan Jesus Kristus Tuhatay. Amin. Di hamuama nami na nami hanggi dohot iboto nami saluhut na horas madihita. Nuaing masuhat tama parningotan hamamati ni Tuhan Yesus di hau pinarsilang na makokop dosa doho pangalaw siyota gabi haluaon di bagasan nguluta di pakulingi dohita di Jumat Agungon marhite hata ni debata natar surat di Evangelium Markus pidu 15 mamuka mai sian ayat 33 ro di ayat 41. Evangelium Markus pidu 15 ayat 33 ro di ayat 41. Songono mahata ni debata natar surat isi tapai tiup mamanginang di bagasar rohat tabe alai di hosniari songgop ma nahulum tuliat tanoi sahat ro dipukul tolu. Jadi dipukul tolui marsuara nabal gama Yesus majauhon. Ali debataku puasa tadi konommu ahu. Eloi, Eloi, lama sabahtani. Jadi adong madeba na jongjong disi na begesa. Gabe di dokma. Si Elia do dinaunay. Alay marlojong ma sahalak manornopon limut tu asom. Dilohottom mai tutolong laho painum ibana. Uhut ma didok atong taida ma manang naro si Elia paijurhon ibana. Dungi marsuara nagugu ma Jesus laos tosma hosana. Jadi maribak bola dua ma hire-hire na dibagas joroi sian gijang tutoru. Dung diida letnan na mangadopi ibana. Songoni HP parmatena gabe didok ma tutudo anak ni debata halakon manatap-natap do sianadao deba ina-ina songo si Maria Magdalena si Maria ni si Jakobus na poso akup ni ina ni si Joseph
dohot si Salome. Dihuton nasida do ibana, lau makobasi uju di Galilea dope ibana. Dukon ni i landope aka na asing narap nakok dohot ibana tu Jerusalem. Ima sahat na. Dihamu amanami narami nang dihita salut na. Acit jala dangoldo molo parsirangan ala ni hamatean. Ra tudedo hita ya menghadapi persirangan ala ni hamatean. Semua kita pasti pernah mengalami duka cita karena kematian. Apakah itu opungnya yang meninggal yang sangat kita cintai, atau papa, mama yang kita cintai, orang tua kita, atau bahkan abang adik, atau anak kita yang kita nanti-nantikan, tapi harus berpisah karena kematian. Acit do. Jala maul do terjalo jolma molo songgop hamatian ni. Pehado hamatian di bagasan guluta. Mati di bagasan Tuhan ini. Damboy pilitur ni jolma di dia inganan hamatian na. Damboy di sakap jolma ikosongono do hamatian na. Alai di bagasan Jumat Agungon taida poha do hamamati ni Tuhan Yesus. Dan ala ni dosa ni ibana gabe mate di hau parsilang ibana. Nunga tapai yuti utamanginang di bagasan pasion parjolo paduahu patoluhon nabudari. Pohado panaonon ni Tuhan Yesus tina dituhuk ibana silangi. Sahat tu Golgata. Simbol ni silangi patuduhot tu hita. Patadahot tu hita. Ala ni dosaku do. Ala ni pangalahokku do. Ala ni haramunon ni ngoluku do. Ido silangi. Ikotopugota doa dorata. Di bagasa sadarion. Laos taidama. Marhite silangi. Ida otama. Holong ni rohani debata. Jadi salib menggambarkan bagaimana kehidupan kita yang telah berdosa. Kehidupan kita yang salah. Kehidupan kita yang melakukan pelanggaran. Kehidupan kita yang bermuara kepada kematian. Tetapi salib juga yang dipikul Yesus menunjukkan kasih sayang Allah kepada kita yang bermuara kepada kehidupan yang kekal. Ido Kristusi sadario doho rap doho tahu di paradiso. Pohado gabetar silang Tuhan Yesus putih hatta mamang inang marhite hatani debata sadarion cian Evangelium Markus pidu 5 ayat 20. Parjolo sahali didok alai di hosniari songgop mana holom tuliat ni tanoi. Abang inang dohot dihita salut nah molo didok hosniari tentu ahado hosniari pasma mataniari di gijang simajujukta. Terik matahari biasanya tidak menunjukkan bayangan kegelapan dari fisik kita. Ketika kita berdiri yang dikatakan hosniari, matahari itu tepat di atas kepala kita. Terang sekali. Tetapi digambarkan pada saat ini melalui firman Tuhan ayat 33 dikatakan kegelapan menyelimuti bumi. Molo
jongjok kita di hosniari daktarida bayangan dangadong nahulum alai di tikyon di patudu do go hahulomod do portibion ala ni dosa dohot pangalahon ni colma. Kita diajak di Jumat Agung ini mengenal perilaku kita, merenungkan perilaku kita. Hari demi hari yang Tuhan berkati, hari demi hari yang Tuhan berikan kehidupan. Sudah sejauh mana kita melakukan dosa dan kebenaran? Dia do molo tati bagi uborat dosa pangalau siota, manang habur jota, manang keteladanata. Sipata talu do hati goran na di bagasan dirita. Ketika kita mengisi hidup ini, kadangkala logika kita, perasaan kita, kasih kita kalah dengan emosi kita. Sehingga kegelapan ada dalam hati, pikiran, dan tindakan kita. Kegelapan itu menunjukkan kegelapan dunia yang bermuara kepada kematian. Kegelapan itu kita diajak untuk datang kepada Kristus Yesus karena Dia memberikan keselamatan kepada kita. Ahmada didoko di ayat 34 dina makulum dina takas go dosa portibion di ida Tuhan Yesus didok disi ali debataku puasa tadi konommu au ali di bataku amanginang dohot dihita saluhudna lungud doroha molo masa di bagasan golutta kabut ni roha seakan-akan semua tidak mengerti perasaan kita, semua tidak mengerti tentang hati kita. Kita bertanya-tanya kenapa Tuhan membiarkan kita menderita. Yesus juga di kayu salib itu menahan penderitaan itu seakan-akan dirinya ditinggalkan oleh Allah. Tapi sasitongna di bagasan ngoluna napasauton tona perintah ni debatado ibana na ikom mati tersilang do ibana. Asa gabe hangolua tuganuk colma. Alai ala ni pojot ni rohana di dok ibana. Eli, Eli, labasabah tani. Allahku, Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku? Waduh. Debata mana dikot debata? Tahu. Di bagasa situasi ibatudu Tuhan Yesus do. Hadirion na songon colma. Nahacit hona labang. Nahacit di aibana. Memanggil kita melalui Yesus yang di kayu salib itu semakin merasakan bagaimana kehidupan kita ikon lohot do tu debata. Dekatkanlah dirimu kepada Tuhan. Tuhan itu tidak pernah menjauh. Mendekat kepada Tuhan maka Allah semakin dekat kepadamu. Wah, do mangoloh koton ngolu tu debata. Molo didok di Rom pidu onom ayat 5. Naung sakabo na dohita dohot ibana. Naung dilokotot do ngolutta dohot ibana. Asa taruli hita di hamamatena. Dohot haheonna. Hidup kita diajak untuk tinggal bersama dengan Tuhan.
supaya kita menerima kematian dan kebangkitan sama seperti Kristus. Napatuluhon idauta marhite hatani debata. Udang salah pangatusion nguluta. Hati-hati hidup di dalam dunia ini, jangan salah mengerti, salah memahami. Ay godang do hasisiga ni jolma alani salah pangatusion. Na di jauh ni debatana di jauh Yesus Kristus di hau pinar silangi, Eloi Eloi laba sarbatani, alai dia tusi nama begi, nama jauh-jauh selia duibana. Hati-hati dalam hidup kita. Salah memahami pasti salah langkah. Salah mengerti pasti salah jatuh kepada jurang kehidupan. Supaya kehidupan kita tidak salah. Renungan apa yang bisa kita lihat? Pahamilah rencana Tuhan dalam hidupmu. Atusi dia dosakap ni debata. Baru cara mengatusi, renungkan. Bertanya kepada Tuhan. Marpangusa dia tu debata. Ala soditadda natoropi pohado Kristus sesungguhnya dang di paihut-ihut ibana gabe salah mangatusi. Bahkan tindakan ni nasida pe salah membuat nania soman dilohot tomai tu tolong di leom matu Yesus Kristus. Pemahaman yang salah akan menghasilkan ulaun pekerjaan yang salah pula. Tapi pemahaman yang benar akan Kristus Yesus, pemahaman yang benar akan Tuhan kita akan menghasilkan ulaun nabalga di bagasan Kristus. Angguduani. Odo putih hatta mangina. Asa di bagasan nguluta lamatus molonunga hatus pangatus yota ulau tabe tinggaddo molonunga marsaringar hatani di batang di bagasan nguluta pangalahot tabe suman ma songon hatani di batang molonunga mangolu hita di bagasan Kristus Yesus ulaot tabe pakatayot tabe pikirat tabe ikon di bagasan hataido hita ijau do hita ison amanginang. Jangan salah memahami asa takas takada holong ni Tuhan namangihut di do mariba mahiri-hiri mulut ajaha di ayat 30 namangihut taida ayat 30 itu puasa di dok si Markus di ayat 30 itu laos tosma hosan odo gabe alus dia kasukun nama dok dak tutu Kristus mate. Seringkali diperdebatkan dalam dunia ini. Benarkah Yesus mati? Benarkah Yesus bangkit dari kematian? Benarkah Yesus naik ke sorga? Karena pemikiran manusia seringkali diikat hanya dalam dunia ini. Tapi kitab Injil Markus menekankan bahwa Yesus benar-benar mati. Di patudu Evangelium Markus odona tutudo Kristus mate. Tak satonga mate. Tak karangan songona di patudu gamon asing. Tuhala Kristen nama kapursiai kematian Kristus. Mulu diperbandingkan tu gamon asing. Saya dituduh do
dak tutu Kristus munai Isa Almasih mate ninna. Di Markuson di patudu do na tutu si tutu Kristus si mate. Asa ido gobaran nama naluhon hamatean. Ini menunjukkan kepada kita bahwa Kristus yang benar-benar mati itu telah benar-benar mengalahkan maut dalam hidup kita. Dia yang telah mati dan bangkit, dan angan-angan, dan karangan, dan praduga, tapi benar-benar supaya setiap orang percaya beroleh keselamatan di dalam Dia. Dungi ayat 30 hidok. Jadi mariba bola dua mahire-hire na di bagas joroi sian gijang tutoru. Diamu ama nami na nami molo didok na jolo di bagasan bagas joroi adong do inganan na badia, adong do inganan na sun badia. Ba molo taida songonom ma molo na jolo adong mahire-hire ison. Ison inganan na badia, ison ma inganan na sun badia. Nabui nakko tu inganan na sun badia holam malib do. Dangi holam malib. Pasahat to tangiang pangasat to pangiduan holam malimido nabui masuk tu inganan na sun badia. Molo martangiang pe na jolo ikom marhite sian malimido. Ale mariba mawon. Patuduhon dia dosa sitong na maribak. Yang biasanya ada batasan antara Allah dengan manusia, manusia dengan Allah. Yang biasanya ada batasan di mana tempat untuk beribadah. Aidi dok Tuhan Yesus do tu para puas Samaria. Molo hamu di dolokado martangiang. Ala Israel di Jerusalem do martangiang. Ala Hudo matu hamu. Di bagasan Kristusi di dia pehamu martangiang. Dalam arti kata dengan koyaknya tabir menunjukkan tidak ada lagi keterbatasan antara manusia dengan Allah, Allah dengan manusia, di mana manusia dapat datang kepada Allah. Marhite-hite Kristus Yesus. Di dia pehita martangiang boido hita majo ibada. Dang adong beskat, dang adong be batasan, dang adong be nama bain holang ngoluta dohot debata. Ido lapatan ni nama ribak hire-hirei. Jelas kita melihat keselamatan dalam hidup kita. Jelas kita merasakan kehadiran Allah dalam hidup kita. Kita dapat langsung berdoa. Kita dapat langsung memohon kepada Tuhan ke dalam bait-Nya yang maha kudus. Sehingga hidup kita diselamatkan dalam Kristus Yesus. Naung majalo pangurason di bagasan Kristus Yesus dohita dipatau. Kita telah dikuduskan, kita telah disucikan untuk dilayakkan dapat datang kepada Allah yang di sorga. Tidak perhitiape. Bui dohita. Marhite hamamate ni Kristuson dung tos hosana. Bui dohita rotu jolona. Bui dohita marlepit tangan. Naparpudi omma amanginang. Adong mapangatusion na tutu. Dingolu naong majakon. Dingolu naong manada. Dingolu naong makilalahon. Haluaon. Jikalau hidup kita saat ini merenungkan benar-benar tentang pasion dan Jumat Agung kematian Kristus, maka ada pengenalan yang benar dan kesaksian yang benar. Seperti
yang dikatakan oleh Letnan Serdadu yang mengatakan, tutudo anak ni debata halakon. Tutudo anak ni debata. Setelah Letnan itu, kepala prajurit itu melihat bagaimana bentuk kematian Tuhan Yesus, bagaimana proses yang dihadapi. Cukup singkat, dia mengakui dari mulutnya ada kebenaran, yaitu Kristus anak Allah. Ada kebenaran dan pemujian. Dia tidak hanya melihat-lihat saja. Dakola pa ida-ida siya nadao, alay di hati dakon. Ngolut tapi di bagasan Jumat Agungon, dakolan na pa ida-ida pohano perjalanan hama mati ni Tuhan Yesus dia upinar silang. Alay dohot dohita. Dohot dohita manuhuk silangi, dohot dohita marpadan, dohot dohita majalu laun nabadia. Asa mangulu hita. Secara khusus amanginang, secara khusus di tahunon agak polido tabain ulau nahohom tersendiri. Anon tapatu pado ulau nahohom pukul 2 harian untuk merenungkan kembali sampai kematian Yesus di kayu salib. Songon na libon apa sugiti. Usosoi hami hita amanginang ria mahita roan non. Adorang so pukul 2. Asa marulaw nahohop hita. Asa tikos pangokuota songo soldari tutu si tutu anak ni debata. Karena banyak sekali orang tidak memahami Kristus anak Allah, sehingga hidupnya tidak memuji. Di kobar maon songon sada ilustrasi amanginang. Benarkah hidup kita hidup yang senantiasa memuji Tuhan atau sebagai anak yang hilang? Taidama songon sada ilustrasi. Di sada rumah tangga berbeda ma natoras tu anak konna. Adong anak konna nga marsi ajar naposo ngaliwat remaja nga mulai marroha. Jadi saya diajari natoras nama anak konnaon poha mangulu nadinggan. Alai saya dipatakang anak konnaon do rohana itu tun lomoni rohana. Dung marbada dohok natorasna lari madat danagon. Sia jabu. Suka pula hidupku kok inna. Ape lawi bana sia jabu dang dibuat kepeng. Maparapar maibana diri puibana ala dida ibana pengamen murah-murah dapot hepeng iri puibana songoni murana ibana dapot hepeng abe tong do jagauna hailaun iri puibana molo murah-murah halak pakupulhon botol-botol plastik murah-murah dapot hepeng abe dang di botol ibana iko merdalat dau iko ditinggang lasnyari do dia itaun ibana mamalehe. Ape Roma ibana ala naung sedari manipak dang mangan malema dihilala ibana. Adong mapar 3 Indomie disi. Saya dipanok noti ibana mahalak na malang Indomie. Cek tabu inna. Tongoni matabu na di dahalak na mangani. Margo rohi masubionna asa mangido mangan asi marohani namar 3 won merhua ho inna nang manuhor Indomie do ho inna
Roma danakon madok. Olo bapa nang mangalang Indomie doau. Alay na nga ro kepekko. Ngamalihiya nau ina. Roma mataon partiga-tigaon. Toy ma hudul majo horizon. Asa huliak komangan ina. Asa huliak komangan. Pahudul majo. Dung hudul nyon dak danakon. Roma mataon diliem mamangan. Dak danakon. Dung dinikmati iba ng Indomie butongan may iba na ilok ko iba na mamauliate. Jadi disukum ma. Basa songoniho. Basa ahana masa. Iba buat danakum ma. Tu partiga-tigaon. Nalari doa usia jabu. Kaluar usia jabu. Ala adok persoalan do natorasu. Do amuku do papaku. Jadi saya di dan aku mau lihat. Roma dan aku di topuk Madorana. Garu amat tahun na baru hutadja. Songoni do panari honon natuau. Lama na torasu. Lama na tuaku. Garu nyon. Holan Indomie do pedilean ngahudok mau liate. Pohado au maradopon natorasu nunga hudok mau liate. Bagaimana kehidupan kita sebagai anak? Sudahkah kita mengucapkan terima kasih kepada orang tua kita yang memperjuangkan hidup kita, yang mendoakan kita? Dan bagaimana kita sebagai orang yang diselamatkan? Sudahkah kita mengucapkan syukur kepada Tuhan dengan memberikan kesempatan hidup kedua kalinya ketika kita sakit, ketika kita melihat kematian ada di hadapan kita? Alai sudah mati. Pohado di bagasan ngolutta. Uju di palua hita siap parmaran. Tadok do mau liate. Setia do hita. Ati maun songon danaki hita. Sai lomo ni rohatta tatutun. Lomo ni rohatta taula. Ape nunga songon ni balgana di patupa Kristus Yesus haluaun. Mari kita renungkan itu. Dia yang tidak berdosa menjadi keselamatan kepada kita. Memberikan hidupnya sampai mati di kayu salib. Atau marhite Jumat Agungon amanginang hama mati ni Kristus unang tabain marisuang. Hama mati ni Kristus Yesus naung durus mudarna naung mamuri hita unang marisuang. Tadok mau liate ay tung pardenggan basa gudang do ibana mangalehon haluau tuhita. Mari kita bersyukur dalam hidup kita karena Dia menggantikan posisi kita yang telah berdosa, yang seharusnya ada dalam kekelaman. Tetapi melalui Kristus Yesus yang telah mati itu, kita dapat datang kepadanya secara langsung di dalam namanya. Nunga mariba hire-hire, nunga boi hita langsung terbata martang yang mangido, tahala somma naung dipatau hita majalo haluaun di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai naung mati di haupinar silang. Selamat Jumat Agung. Biarlah keselamatan dalam Kristus Yesus menjadi sumber kekuatan, pengharapan yang hidup dalam hidup kita, sehingga
kelak kita akan dibangkitkan kembali bersama-sama dengan Dia. Karena sebagaimana kita mati di dalam Dia, kita juga akan dibangkitkan di dalam Dia. Amin. Martangnya kita. Mauliati ma Tuhan. Di patau ho hami marningot hamamate ni Kristus Yesus di hau pinarsilang. Nunga hilalahami Tuhan haluaun na dipatupa Kristus jala hujakko kami huau kami di bagasan ngulu nami ibana do Tuhan mangalehon ho sahanguluan ibana do patau ho kami mangido tuho gabe jowon nami maho ale amang gabe bui mahami martangiang tujolom tuinganan nasun badiai ale amang pardenggan basa daw mangalehon anakmu na sesedai patau mahami mangulu di bagasan ibana asa partohap pami sugut di hanguluan na manoktong pasu-pasu ma keluarga nami ianakon nami pardongan saripeon nami nang akaulaw nami ramotima ubuak kami akayanakon nami siyan na met sikola minggu remaja na poso bahkan naung marumah tangga be pasu-pasu mah saluhut na asa tokong di baga sa pangaramu tiyomu go dame go las ni roha pasu-pasu makan atoras nami di son akan tua nami na lam tumoruna hasehaton haguguon daya ingot manang pikiran na sida toktong mapargugoi na sida makirim lo pakko sa margogo na sida di hatu Tuhan toktong mamuji ho hut mamudahon poda nadenggan tuhami pinopar pasu-pasu ma Tuhan akaruas ni huriam na di bagasan paru kilon pergumulan hidup alani perkarai jua dohot aka ulaun tantangan di dia penasida mangula asal lehonomu mahamonangan apuli na di bagasan arsak dohot habot ni roha tarumobi ala ni hamatean nunga hehe ho Tuhan jala ido hai heon nami makirip pami di hai sugut gabi margugo hami nuaing molotuppe marhabot ni roha ala ni hamate pasu-pasu mana di bagas parsahiton di dia penasida di bagas manang na di rumah sakit na pea di podoman manang naung bui mardalan tebata pertinggan basa urasi Tuhan ape hom matangamu na badiai mamasu-masu maniop gomos dohot pahihihon ibana siap podoman asa mardalan marlujung ibana mandapot toko pasu-pasu huriam HKBP atopan yakapakubasyon suang songoni huriam HKBP Rawamangun sudi parhalado ni huriam asabuy marhubas di bagasan rohana marsitutu di bagasan komitmen na baru yakapakubasyon nauli tujulan nyarion patulus may Tuhan nang ruas ni huriape ihop pahami di bagasa sada todi parbadia asa di bagasa todi mi mahami Tuhan
mamuji-muji ho makilala sude dengan debasam atau upasatan daging dohot to dinami tu tanggap tu nabadiai ramo ti maham Tuhan badau mahami rotu silang mi maka tidak kon natutus si tutu anak ni debata doho nagabiha luau diham marhite Kristus Yesus martang kami amin. Napuji matuhata huhut papungu pilihan. Oh
Buriani Tuhata, di hari perningutan hama mati ni Tuhan Yesus sadarion, udu tatama tu ulau nabadia, hobartu na tinonahon ni Tuhan Yesus tua kasisianna, adorang so ditakup ibana. Ulau nabadia ima perningutan Tuhan Yesus Kristus, tada hasesaan ni dosa, dohot padan nai baru taringot Tuhan uluan na sorasuda. Atong marede mahita siar bukai de nomor 170 sia, ayat sada dohot ayat 2. Dameni di batana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramo tiate muna dohot roha muna, marhite-hite Kristus Yesus, amin martangyang mahita. Ali Tuhan de bata para si roha na sumurung, amanami na di banua gijang, asi roham, topot mahami na pungu dison, adorang upangan hami anon parpadanan na badiay, lehon mato di parbadia tu gano pami, asa ditubuhan na porsiaw na mangulu di hami, asa positu tu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus, na makokop pami, pargogoy mahami maswadahod diri nami, asa tariutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhan na porsiaw na mangului, sa itaiti rohanami, asa lamalungun hami tu banua gijang, asa say masihol hami paimaymahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Kita akan naung pinarhamaul ni debata, tasakap nuaing mangaton parpadanan nabadiyay. Dibahini tatibang maju molo manang natau hita marulaw nabadia. Asa unang hona uhum manang ise sian hitaun. Ay holan na uduk roha, jala na manol soli rohana ala ni pabahenan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsea dihasesan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangatom parpadanan na badiyay. Alay aka na dohot marulaw na badiya, unang be dioloy sibolis, unang be didadati mardosa, tung padaw hamu marohamu na siyani. Tunggo tapok kamu mahosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot kamu ma, Tuhan Yesus Kristus naung mate, jala mulak mangulu humokop pamu, asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadiyai. Dibahini tatakasi majolo rohat tabe, jongjong mahita nanay marulaw nabadia. Jala alusi hamuma suku-sukunon. Di parhatuturo hamdo, ala pardosa ho sian hatutubum. Dohot ala ni pangalosim di patik ni debata, molo di parhatuturo ham dogma olo. Namarsak doroham ala dosami,
Jala dipangido roham naing malua ho nuaing sian dosam. Molo songoni roham dogma olo. Di parhatu tu roham do nang roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon. Panguluo pardosa. Ibana nang mate dohot bulak mangulu humokop po. Mamorsan jala manesa dosam. Molo songoni di parhatutu roham dogma olo. Olo doho manggotapo sia roham late ni roha do hosom ni roha akup ni olo doho mardingga do talak na mangarsahi ho jala na olo doho manesa dosa ni dongamu songon na pinangido ni roham sesau ni debata sude dosam molo songoni roham dogma olo. Atong tapauduk be marohata, jala tatopoti masudi dosata, ihutok kamu matang yangon di bagasan roha munabe. Ali Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ala pardosa gudang dohami. Ay jot-jot hulau si hami patikmu. Kamado honauhummu hami nuaing dohot sugud. Molo balasonommu tu hami hobar tu pabahenan nami i. Alai ala ni godang ni asi dot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naun nilehemmu humokop kami. Ala ni ubain nahum hami mangido tuho. Asima roham di hami, sai jalo mahami, sai se sama sudi dosa nami, jala lehot to di parbadia tu hami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon na hobartu lomo ni roham, saliling di tanood dope hami. Amen. Atong hamu akan namanopoti dosa muna, jala na mawas di asin ni rohani debata. Say sahat matuhamu nahina porseam muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot anak. Dohot todi parbadia. Amen alia manami na di banagijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaunmu. Say saud malomo ni roham di banatongon songon na di banagijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Say sama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Unak kami tugion tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na puna harajaun. Doho tagugoon, rodi hasangapon sa liling nileleng na. Amen. Udul mahita, laos marede mahita. Atong tangyok kamu matonan ni Tuhan Yesus lau padirihon parpadanan nabadiay.
Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borunginai, ujutar jehe ibana. Didok mamauliate, dungi diponggoli mai, diparlehom ma tua kasisianna, uhud ma didok, jalo hamuma, jala pangan ma, dagikku doi, nanileho tu hamatean humokopamu. Bahen hamu masongoni, bahen parningotan muna diahu. Jala dung sun nasida mangan, dibuat mapanginumani, didok mamauliate, dungi didok matu nasida, jalo hamuma, sudi hamu manginum siani, ia panginumanon pada nai baru maun, marhite-hite mudarhu, nanu sehon mokopamu bahen hasesaan ni dosa, sai baik kamu ma songoni, bahen parningotam muna diahu. Atong romahamu nungarade ida jala dai hamuma dengan basa ni Jehovah. Sada
Marende sian bukuende 155.
Marende sian bukuende 174. Nasiati, Imas
Marende yang buku ende 160 sia.
Marende sian Bukuende 154. Sai tani kon ma
Arende sian buku ende 174. Puji matuhatta marite de nomor sia laus jongjong mahita saluhutna. Puji ma Tuhan debata leto diku, jalan nasarohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata aleto diku, jala urang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana do manesa do sam sudena, jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dileho tuho dengan basa dohot asini roha. Para siroha jala perdenggan basa do de Tuhan debata, labat tarimas jala para siroha godang, tang dibahit tuhita nahobar tu dosata, jala dang dibalosot tuhita nahobar tu hajatota, songon asini rohani ama tu aka anakon nado asini rohani Tuhan debata, diaka nama kabiari ibana, nunga takas dipatuduho debata holong ni rohana itu hita, dinamate Kristus umokopita uju pardosa do pehita atong ya lammalua mahitan waing sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenakku do Tuhan debata olat nyon rodi saleleng nilelengna. Amin.
ale debata amanami na di bana gicang. Odo haroroan ni salut silen lehon na dinggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasatami masian na ni lehomi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasiak kami peleanon. Patibulon na rajaonmu di tonga-tonga di huriam dohot di portibion. Buhay marohanami mar hite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sinan lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nunga patar huidahami holong ni roham na godangi. Gumodang doisian holong ni rohani amama. Dohot inaina di yanakon na. Tung naso tartibang dogodang dohot argani sinen lehammu di hami. Ay anakmu na sesedai disuruho gabi jolma. Manaon pardangolan. Icak-icak, dohot pastap-pastap, gabe tarpajal libana jala tu hamatean humokop pami. Mau liate marohanami, ala naung sai utang nami, jala malua hami sian dosa, sian hamatean, dohot sian gonggoman ni sibolis. Ala ni pujion nami maguarmu nabadiei, ala naung dipatupa anakmu pardomuan, pardengganan nami tuho. Ale Tuhan Yesus Kristus, biru-biru ni debata, naung mamorsan dosa nami, dohot dosa ni hajol maun, mauliate marohanami tuho, jala pujion nami maho rodi sa leleng ni leleng na, say tatap mahuriam na hinokopmu, jala na pinapungumi, say pahot madihami hasesan ni dosa, dohot dame na pinatupami. Say paiyas jala parbadiai mahami, asa tarbuak ko hami tu banua gijang, pasaorhon hami tu akan nabadiai. Say bunu jala parsilak ko majol mana buruki, doh sakap-sakap naroa na dibagasan hami, asa unang marlidak kami madapot ton ama na di banua gijangi. Upasata mima diri nami tuho, jala huleok kami rohanami bahin inganammu, ala nong dihokopo hami, dihoma hami, jala hodi hami, say unang loas hami sirak siakko, dongani mahami, jala saor mahotu hami, say patogu maha porsiaon nami tuho, asa hot lakka nami, rodi ujung ni hamatean, say ramoti ma akaruasmu, nama maritahon holong ni roham, dohot dalan naung pinatupami, atong manang mangolu manang mate pehami, odo Tuhan nami, dohot raja nami, say asima roham, ingot mahami dihasangapumi, jalabuan hami tuhasonangan na dilabung ni debata. Amen. Ali amanami na di banua kijang. Say pinarbadia ma guarmu. Say ro maharajaunmu. Say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua kijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Idosa nidongan namar dosa tu hami. Unak kami togihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago.
Mulak mahamu di bagasan dame dohot las ni roha, jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata ma. Isordako Tuhan debata ma buhina tuho, jala sima rohana midaho. Didopakko Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasaur homa damena tutod di munabi. Amin. Damang dohot dainang hamisa dok parhobas madok tuhita sude selamat Jumat Agung mangarade mahita muse lahom marpaska alai ni sosohom matuhita manginang unang lupa hita anon di pukul 2 Roma hita tutonga-tonga ni bagas joroon lau patupahon ulaon nahohom khusus ulaon nahohom kaingop bima pukul 2 non nunga sahat titaison masuk di ulaon nahohom Tuhan ma masu-masu hita marsi jalangan ma di jolo